maleqqissaarniarta. Nuummi timersortarfimmi Inussivimminngaanniit malinnaanerput nangipparput. Umareernermi dommeri siggarniariartoq. IT-79 isertitseriarnissaminut periarfissarsingajalluinnaqqissaarpoq. Mumereernermi Young Guns Futsalimi målimiittuutinneqarpoq Angutinnguaq Abelsen. Ippassaq aamma mumereernermi B-67-imut unamminermi ajunngivissumik arsartoq. Taamatut målimiittuusoq amerlanerussuseqataatillugu arsaannerluni tunioraannermi powerplayimik taaneqartartumi. Tassani Young Gunsip atornerusarniannguatsiarpaa. Aatsaannguaq muminneranni IT-79 arsartui naapilaarnerini aperigakkit imaat aqaguani sipaarpisi. Aap. Taamaanngikkaluarpunngooq iligiittunngooq imminnut iluatsinnik ajuleqqasut sivitsortumik. Taama. Tassa malunnarami ulluni siuliini ilaam iluatsinnik ajuliileqqagamik. Aamma tunniuteriarakka toqaarsinngitsut amerlapput. Una isimmissinerinnarmiinnginnama aamma iligiit arpaffii kina suat tungaanut arpattarnersoq. Suu. Tassani iligiit sungiukkiartornerani apeqqutaaqataangaatsiartarami. Mika Thyssen isertitsivoq. Young Guns tallimaartillugu. Erik Knudsen arsaartereernermi kingorna arsaarsiniarnermini naalliimmat. Dommeri siggarpoq aamma naallikkani utoqqatserfigereerpaa. Ajunngivissumik måli toqaarlugit Niels Erik Eriksen isertitseriaraluarpoq. Taanna unammisartutut siuariartuinnaavinneq suli nangissaguniuk ukiut marlussuit qaangiuppata unammisartutut killiffigiumaagassaa aamma pissanganarsinnaasorujussuuvoq. Nunatta, nunanut allanut unammisartoqarnerani aamma isumalluutit ilagileriartuinnartussaassagunaramikku. Suu. Niels Erik Eriksen, tassa ippassaq Michael Jensenip eqqaavaa kalaallit unammillerusuttagaat Baltic Nordic Cupimi unammisartut timikkut sakkortuumik unammisartut taannalu timikkut taama sakkortutigisumik unammillerneqarnissamut kalaallit suli piareersimanerusinnaasut Michael Jensenip eqqaavaa aamma taanna assortoruminaappoq 2023-mi kalaallit qallunaallu Hjørringimi Baltic Nordic Cupimi unammisut isiginnaaratsigit sakkortooq Patrick Frederiksenikkut timikkut nukittoruttortut sakkortoorujussuarmik unammillerneqartarlutik. Taamaattumik arsarfimmi sungiusarnerup saniatigut timikkut nukkassarnissaq taanna aamma nunanut allanut unammisartutta piareeriartornerminni aallutassaasa ilagivaat. Young Guns Futsal sinaaniit aallartitsissaaq. Uani paatsooqatigiipput. Suli malunnarpoq Young Guns Futsal eqqarsaatigalugu Aako Nielsenikkut Niels-Erik Eriksenilu aningaangata. Suu. Taanna iligiit malugipallattarpaat. Soorlu aamma taamatut ittoq IT-79 eqqarsaatigalugu Hans Karl Berthelsenip isersimanera ippassaq. Iligiit malugisorujussuugaat. Ukua iligiittut imaat arsaaffiup avataani immaqa isumaqatigiissutit imaat eqqutsinniarnissaat inuit taakkua paanimiikkaangata aatsaat ajornannginnerulertutut ittarami. Taamaalillutik peqataanngillakkaangata aquttussaarutipajaarlutik imaat. Taannartaa malunnarsisoortarami. Aqagu finalertuusussat aamma unnugu nalunaaqutaq imaluunniit ualilluarnerani arfineq-qeqqanut unammisussat Nagdlunguaq B-67-ilu taamatut arsartunik taarsiinermi malussaqippallaanngillat. Suu. Arsartut taarserneqaraluartut piareersimalluartorujussuit taama isumaqatigiissutaasunut malinninnissamut piareersimalluartut isertarput taakku. Finalemi taamaasillutik unammisussanngornerat pissusissamisoortutut ippoq. Aamma sungiusariaatsini assorujuk pingaaruteqarami imaat. Holdit tamarmik sungiusarfiusunut takkuttuaannarnissaat. Aap. Imatut ilaannaajunngitsut. Taamaaliuleraangamik ilai kinguussaasut, ilai siuaqqasut imaat pikkorissutsimikku qaffasissuseq nikingaleraangat iligiittut suleqatigiinniarneq ajornarsisoortarami. Taamaalilluni holdi imaat naligiinngippallaалeraangami suleqatigiinniarnerat ajornarsisoorami. IT-79 periarfissarsiorpoq, Mini Lynge Thomsenimut tunniuteriarneqartoq, apuutinngilaartoq, Young Guns Futsal periarfissarsiorpoq. Malik Mikaelsen maannakkut isersimaqqilerpoq. Niklas Sommer. Malipajuk. Suu. Arsalerillaqqippus. Suu. Qulaatungaatigut arsaq kaavittorujussuuvoq. Tunniariartut iliminut tunniukkamiuk. Young Guns Futsal isertitseqqipput, Daniel Jørgensen uani unamminermi aappassaa isertitsimmat. Young Guns Futsal arfinileraartillugu isertitsivoq. IT-79 suli ataaseqaqqasut. Tallimanik ajoqusersimasortallit eqeeraluttuinnarput. Suu. Aallartinngilaartut taanna imaat paasillugu pissanganalaaraluarami appasinnerulaassanersut. Aap. Kisianni taamaattoqanngilaq. Taava tassa maannakkut Supercup ingerlavoq, aqagu sapaatip ilanngullugu ingerlassalluni. Taava angutit inersimasut eqqarsaatigalugit Pissartanngorniunnerit naggataarneqarnerat maajip tallimaaniit Ilulissani pisussaavoq. Timersoqatigiiffik Nagdlunguaq aaqqissuisoralugu. Piffissaq sivisuvoq sungiusarluni maannakkut killiffimmiit iluarseeriarniarnissaq eqqarsaatigalugu. Ilaana periarfissaqartorujuupput suli. Suu, aamma. Aamma kaammattuutiginalaartorujussuuvoq sineriammiu ataatsimoorfiginiarsarilaarlugu taanna sungiusarnissaq. Imaat. Ukua illoqarfinni anginerusormiut qanormaa qaffasissuseq, pitsaassuseq qaffasittoq massakkut angupajaarnikuugamikku. Nunarput tamarmi malinnaatinneqassappat sungiusartuarnissaq aamma pingaaruteqarpoq. IT-79 maannakkut periarfissarsiorpoq Qulutannguaq Titusenip. Ilataannguaq Mørkemip, Ilataannguaq ullumikkut isersimavallaanngilaq. Suu. Ulluni siuliini marlunni minutserpassuarni isersimasareerluni. Niels Erik Eriksenip sakattaanera sakkortuallaarsimasoq dommerip nalilerpaa. Taassuma siuliani pisoq Aiko Nielsenip torrattorujummik qaangiigaluarami annersinneqarluni aamma. Aap. Frisparkiunngitsoq dommeri nalileramik takanna anniartupilussuuvoq. Suu, seeqqumi ujalui ippigerpasippai. Iligiinni pingaarutilerujussuaq uuma-assi pisigisatta ungataani Aiko Nielsen issiavoq natermi. Qulutannguaq Titussen isertitsivoq. IT-79 marloraartillugu. Angitinnguaq. Qulutannguaq. Qulutannguaq Titussen. Marloorlutillugit. Ilaatigut timip kissassimanerani ajoqusitsiarnerit immaqa ippinnartutut inngikkaluartut timi nillortillugu aamma malunnarsiartortinneqartarput unammisartuusuni. Suu. Taamaattumik maatusiappianngikkaluarsinnarlutik timi nillornerani aamma annerfiup nalaa pullalersimariartoq. Ippinnarnerat sakkortusisinnaasarpoq, takussavarput Aiko Nielsenip aningallartariaqalernerani pissutaasoq qanoq aqagumut arsarnissaanut sunniuteqarumaarnersoq, iligiinni sunniuteqaqigami. Kisianni tassa aamma immikkut maluginiarnarpoq ukua Supercupimi iligiit peqataasut sungiusaasoqarput tamarmik arsartuutigisumik. Suu. Patrick Frederiksen. Ja. Arsartuutigaluni sungiusaasuuvoq. Lars-Erik Reimer Nagdlunguami arsartuutigaluni sungiusaasuuvoq. Malik Mikaelsen arsartuutigaluni. Suu. Sungiusaasuuvoq. Aiko Nielsen arsartuutigaluni Young Guns Futsalimi sungiusaasuuvoq. Minutsit 12-iunnaarput, unamminermi piffissaliunneqartut naammassinissaannut. Uku naammasseriarpata meeqqat takutitsillutik arsaakkumaarput. Oqaluttoqartinngikkaluarlugu assiliivik ingerlaarumaarpoq. Aamma tassunga atatillugu nassuiaatigilaartariaqarpoq tassa Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiikkatta Tuffiat aamma KNR suleqatigiinnissamik isumaqatigiissuteqaramik Timersoqatigiikkatta Tuffianni allattuunerup taavalu KNR-imi pisortaasut atsiugaannik isumaqatigiissut suliarineqarnikuuvoq, tassani allassimasut ilagivaat 18-ileereersimasut unammineri taakkuussasut TV-kkut aallakaatitsinermi takutinneqartartut. Taamatut isumaqatigiissutip inissinnissaa sioqqullugu aamma Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiikkatta Tuffiata aaqqissuussaanik ukialussiup matuma siorna isumasioqatigiittoqarnikuuvoq. Tassani pingaarnertut eqqartorneqarluni timersorunnaartartut, ukioqqortusiartornerminni timersorunnaartartut amerlammata tamanna qanoq ililluni allanngortinniarneqarsinnaanersoq tassani isumasioqatigiinnermi eqqartorneqarnikuuvoq. Tassanilu kattuffiit kissaateqarnerat najoqqutaralugu inissinneqarnikuuvoq, inersimasut tassaassasut TV-kkut aallakaatitsinermi malinnaaffigineqartartut meeqqanut inuusuttuaqqanullu anguniagassanngorniassammat timersuinnarunik aamma TV-kkoortunut ilaasalerumaartut nassuiaatissartaa tassaniippoq. Niels Erik Eriksen. Ja. Tuneriarneqaraluarpoq. Iluatsinngitsumilli. Dommeri aportoorpasileraluarpoq. Marco Lynge. Marco Leibartimut. Marco Lynge maannakkut periarfissarsiorpoq, minutsit quliunnaarput unamminerup naammassinissaanut. Ullumikkut tassa naligiittoqaraluarpalluunniit tassa unamminermi piffissaliunneqartut minutsit 20 marloriarlugit naammassippata tassa unammineq naammassissaaq. Aqagu inissinniunnerit marluk pisussat nummer 3-nngorniuttut kiisalu finalemi unammisut pinngitsooratik ajugaasoqartussaapput. Taamaattumik sivitsuisarnermi malittarisassat tassani atortussaapput. Niels Erik Eriksen apungaatsiarpoq. Aiko Nielsen kakkaak. Salloqittaavoq immikkuullarissorujussuarmik. Arriillisinnerani takoqqittariaqarparput. Aajuna. Ai. Joo. Tassa. Taanna sioqqullugu Niels Erik Eriksen apornermi kingorna Nalammersulaarpoq. Kisianni aamma malittarisassani allassimavoq imatut annertoq uunga arsap ingerlanneqarnerani toqqaannartumik sunniuteqanngippat arsarneq ingerlagallarsinnaasoq. Aiko Nielsen. Nuannarineqarluartumik isertitsivoq. Suu. Uani Supercupimi immaqa isertinneqartuni immikkuullarinnerpaagallarpoq. Suu. Maannamut. Suu, tassa taamaappoq. Malik Mikaelsen taamatut salloqittaruminaattartigisoq. Suu. Kisermaanneqaraluarluni aamma isertitsiffigineqartartoq. Taamaasilluni pakasarneqarujussuarpoq. Seeqqumiut ippigisaqalaalermat uninngammersussasoqarniarlugu aamma Aiko Nielsen iserpoq piareersimasupilorujussuulluni. IT-79 periarfissarsingajalluinnaqqissaarpoq. Marco Lynge. Suli takanna Heiko Nielsen qungujulavoq. Aamma immikkuullareqigami. Tassa aamma alutorniussami. Suu. Iliuuseqarami. Sinilluassannguatsiaqaaq. Suu. Naa, suli. Anillakkami ilani. Aap. Qiimmassarpai. Uumassi pisigisattunga taatungaani Aiko Nielsen Niels Erik Eriksenilu oqaloqatigiitsiarput. Niels Erik aporneqarnermi kingorna qanermi iluatigut aamma kimillassimarpasippoq. Suu. Kisianni tassa malittarisassat malillugit ajoqusertoqqaannartumik imaluunniit nalagallartariaqartoq. Arsap ingerlanneqarnerani toqqaannartumik sunniuteqanngippat dommerip unammineq ingerlatikkallaannarsinnaavaa. Malik Knudsen isertitseriaraluarpoq iluatsinnaguli. Aamma uani unamminermi malunnarami imaat Young Gunsikkut piumasorujussuusoq piareersimallutik imaat. Arsaq annaagaangamikku utipallattarlutik, inissipallattarlutik, inissipallariarlutik, qasserippallattarlutik, imaat suleqatigeqqissaarami, imaat iluatsippaat. Illuatungaani IT-79 imaat sallaannerusumik pissuseqarlutik, imaat kingaannerusumik nangaallutik qanoq iliornissartik, ilisimaqqissaarpasinnagu taannartaa allaanerussutaavoq. Malik Knudsen periarfissarsiorpoq, sinaanulli arsaq anivoq. Ilini sungiunniuqoriarunigit aamma soorluuna iligiinni sunniuteqaqataasunit ilanngukkiartorsinnaasoq Malik Knudsen. Tassa taamaappoq. Jørgen Kreutzmann. IT-79 pingasoqartillugu isertitsisuuvoq. Meeqqat takutitsissamaartut pissamaannguatsiaqaat. Suu. Arpaanniiseriartukaappa. Suu. IT-79. Tunioraapput. Jørgen Kreutzmannip isertitani aappingaalluinnaqqissaarpaa. Aajuna arsap siulliuniuffiginerani aatsaannarpisoq. Malik Mikaelsenip kingusinaarfigerpasikkamiuk. Suu. Kisianni aamma imatut tassami ajoquseeriarnerunngitsumik. Arsap periarneraniilluni. Una Young Gunsiminngaanneersoq taamaalineqartoq. Dommeriminngaanniit oqalunneqalaarpoq. Iluarisunnerpiarsimanagu. Aap. Malik, Malimmut tunniusseriaraluarpoq ateeriit iligiinni. Arlaliusaqattaarami. Suu. IT-79-ermiut immaqaana ateeriittaqattaartunik toqqartuisimasut. Malillu, Malillu. Maakulu, Maakulu. Qulutannguartitsisunik. Tassa. IT-79. Sukaleramik. Sukaleramik. Tassa målit nikingassutaasut arlalialunngoraluartut minutsit tallimat sekundillu 28 amigaataalerneranni. Suli qanilleqqeriataarsinnaavaat. Suu. Periarfissalerujuuvoq suli. Aamma Young Guns malugingaatsiartarpaat Niels Erik Eriksen, Aiko Nielsenilu ataatsikkut anigaangata. Suu. Assersuinerat, akornusersuiniarnerallu qasukkaallattarpoq. Ilataannguaq Mørch. René Lynge Thomsenimut. Marcomut. IT-79 periarfissarsiornialersoq. Aqqalunnguaq Abelsenip akornuserpai. René Lynge Thomsenip Malik Mikaelsen assorujussuaq tunilluarpaa. Taamaasilluni tassa målit nikingassutaasut marluinnanngorlutik minutsit sisamat sekundillu 27 amigaataalerneranni. Qiiammingaarama kavaajaraatilerpara. Assorujussuaq tunilluataarpaa, appariarfissaanik assiisimasoq dommeri naliliivoq. Marco Leibhardt dommerip Rasmus Johansenip aggersarpaa. Nalu anføreriusoq una Malik Mikaelsen aggersaraa. Marco Leibhardt aamma uteriittupilorujussuugami. Tassa ilaatigut iluarinngisaminnik pisoqaraangat nipaarsaarunneq ajoramiuk. Suu. Niels Erik Eriksen isertitseriaraluartoq René Lynge Thomsenimit asserneqarpoq. Minutsit sisamat sekundit 13-it. Tassa Young Guns målinik tallimanik siuaqqaleraluarnikuupput 6-1-imut. Tassa. Angupallalerpaat. Marco Lynge periarfissarsiorpoq. Ajunngivissumik. Aammalumi Niklas Sommerimut ajunngivissumik tunniunneqaraluarpoq. Tassa. Aamma Marco Leibhardt. Sukakkamik, sukaleramik. Kissalerput. Suu, Angutinnguaq Abelsen piareersimalluarpoq Young Guns Futsalip målimiittua. Malik Mikaelsen isertitseriassanerluni. Ippassaq ullumilu ataaseqarpoq. Tunniuteriarneqartoq toqqarsinngimmat team timeout Young Guns Futsaliminngaanniit piumasarineqarpoq. Tassa angutinnaveersaarnissaq eqqartugassaasiat ilagivaat, atu qanormita oqaasissaqarpat. Ila. Eqqissilluni arsaq qiinnarlugu. Første halvleg. Ila, uanga indløbeqilaarta. Ila. Ila. Indløbeqarta, indløbeqarta. Ila. Oqaluulluarlugu forsvarimi. Misilaartarlu indløbereeraangat. Malissuaasagini uunga siumut aallertigut tunerialaarlunga. Ila. Soorunami ammanngippat. Ammagimatoqqagitta Niels ammavoq. Ila. Ima massakkut illersornerusariaqarpugut. Hold hovedet koldt de sidste tre. Taavalu qaninnerusariaqarpugut, ila, måli illersortariaqarpugut. Overtalertinnaveersaarlugit. Sidste 3 minutter. Forsvarimi qaninnerulaaq. Ila. Arsaq. Una siorserpaat. Ja. Nalinginnaasumik 3-1-eraangatta arsaq ikaniikkuni sinaaniit aalanerissapput. Ila. Ai, katalerpugut. En, to, tre, tassa aporlugu. Qali, suli. Arpaffiit eqqartorpaat. Suu, arpaffiit eqqartorpaat. Aamma kisianni malunnarami Aikup kusanartumik ima alutornartumik målereernerata kingorna Young Gunsi ilai imaat appaallarujussuartut taava immaqa qulakkiipajaartutut imaat ajugaanissaq qulakkiipajaartutut inissittoornguatsiaramik taamaalillutik apparpallaalaaramik. Taamaammat imaat Inge Rosing, Jakob Rosing. Aap. Arsartut piumaffigivai niaqqutikka tassami. Aap. Tassa, eqqarsarluassasut. Eqqarsarluarlutik arsassasut. Suu. Taanna imaat katakkiartortuuleramikku massakkut. Taamaalillutik aamma målinik marluinnarnik nikingalerput. Illuanillu aamma IT-79. Tassa qiimmakkaluttuinnarlutik, suu, minutsit pingasut sekundillu 19 iluanni måli nikingassutaasoq ataasiinnanngussagaluarput unamminerup naammassiartornera suli pissanganarneruleriaannaavoq. Tassa målmand siuaqataatillugu taanna tunioraattarneq Young Guns Futsal, IT-79-ip iluatsillattaavaa. Suu. Aamma Young Guns Futsal arsarneranni tunisassanngorluni piareertarneq arsamik tigumminngikkaluarluni nikeqartarneq taanna unikaallaqqasutut ikkami. Dommerip siggarnera una aatsaaginnaq. Qanoruna pisoqartoq. Arsaruna. Arlaatigut paggat. Tigupallanniarlugu. Tigupallanniarlugu arlaannik iliuuseqapallannguatsiartoq. Aap, Niels Erik Eriksen. Mianersoqqussummik taamaasilluni nittaavigineqarpoq. Eqqissisimaarniat sukakkaluttuinnarput. Suu. Mianersoqqussutit kiisa tikippaat. Suu. Tassa. Supercup ajunngilaq. Suu. Isuma tassaniippoq. Eqqissisimaartoqarniarsimanngilaq. Arsap sangujartornera Niels Erik Eriksenimut uani piuminaattumut inissitsitsigami. Suu. Assunaasiit sunniuteqarpoq Aiko Nielsenip Niels Erik Eriksenillu ataatsikkut isersimaqataaneq qilernerat Young Guns Futsalimi. Fordeeleqarsimagami. Aap. Frisparkertussanngortinneqarpoq IT-79, Ilataannguaq Mørch. IT-79 powerplay atorlugu saassussipput. Minutsit marluinnaapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Assa. Mika Thyssen. Assa. Ajunngivissumik. Assa. Arsaarniarneqangaatsiaraluarluni. Aakanna Malik Knudsen. Arsami siulliuniarnermini. Kanaarluni annerpoq aamma kanaarnaveeqquteqarpasinnginnami. Suu. Arlaqarput. Kanaarnaveeqqutillit aamma ilaasa atornagit. Futsalimi pisariaqarpasipput pingaartumik angutit inersimasut unammineranni kanaarnaveeqqutit sakkortusinnaagami aamma kingusinaajallalluni. Piumasaqaataannguatsiaraluarnermi. Suu, suu. Kingusinaarluni arsaarseriaanermi ilaatigut kanaarsisoortoqarsinnaasarami. Tassa. Sakkortulaartumik unammisoqarpoq. Marco Leibhardt. Marco Lyngimut, Malik Mikaelsen. Tassa. Målimi kingassutaasa ataasiinnanngorpoq. Malik Mikaelsenilu aappassaa isertitsilluni. 1 minut. Sakkukitsunnguamik arsaq inissilluaannarlugu. Tassa teknikkerissuarami Malik. Aajuna, qivi. Qivi. Assersuisut arlariit taakku målip saani piareerniartut akulloqqullugit. Sungiusaasuullunilu, anføreriullunilu, målertartuullunilu, målmandiullunilu. Sekundit 59, tassa minutsit ataasiinnarpoq unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Aqagumut nummer 3-nngorniunnissaminnut kissassarluarput. Suu. IT-79 Young Guns Futsalilu. Marco Lynge. Ta. Periarfissarujussuarmik pissarsigaluarput IT-79-iminngaanneersut. Arsaq maani tigoqqippaat. 14 sekunder. Ta. Målit napasuat eqquinnarlugu IT-79 isertitsigaluinnaqqissaarpoq. Taamaasilluni unammineq naammassivoq. Young Guns Futsal arfineq-marloraarluni ajugaavoq. IT-79 arfinileraartoq muminnermi Young Guns Futsal 4-1-imik siuaqqavoq. Taavalu aamma unamminerup ingerlanerani alutornaqqinnaamik Aiko Nielsenip isertitsinerani 7-2-mik isertitsivoq. Isertitat marluk alutornartut takuagut uani unamminermi. Suu. Malik Mikaelsenip isertitaa kisianni suli alutornarnerulluni Aiko Nielsenip isertitaa. Tassani aamma maluginiarnarpoq tassa Niels Erik Eriksen taama pisoqarnerata nalaani nalavoq. Suu. Apornermi kingorna aamma Young Guns Futsalimeersut paarlatsissamaat tassa tungaaninngaanniit suaartaatigineqaraluarpoq dommeri siggassasoq. Kisianni arsap ingerlanneqarnerani toqqaannartumik sunniuteqanngitsutut dommerit nalilerpaa. Aamma unammineq unikkallartillugu dommeri siggarsimasuuppat Aiko Nielsenip alutornaqqinnaamik isertitsinera taava atortussaasimassanngikkaluarpoq. Isertitsileqajalernera sioqqullugu dommeri siggarsimasuuppat. Suu. Unammisut uku tassa piareerput, taava tassa assiliivik ikumaannarumaarpoq meeqqat takutitsillutik arsaannerisa nalaanni.